ГьабсагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго аваразул шагӀир ГӀадало ГӀали-МухӀаммадил рокъов. ГӀадало, цогидазе гӀадин, дуйги гьадинаб суал буго дир: «МугӀарулал кин цолъизаризе бегьулел?» – абун. Суал цӀакъ кӀвар бугеб суал буго, кӀанцӀун жаваб кьезе захӀматаб суал буго. Хасго гьал ахирал саназ. Цо гьитӀинаб сапар бухьила нилъеца цо 7-8 соналде эхебехун арал саназде. ТӀоцебе, Дагъистаналдаго тӀоцебе гӀуцӀана магӀарулазул жамагӀатан абураб общество. Байбихьарав чи дун вукӀиналъ батила, дида цадахъ рукӀарал гӀолохъабаз гьелъул председательлъун гьавуна дун. ЖамагӀаталъул аслияб масъала уставалдаги хъван букӀана, программаялдаги лъун букӀана, гьениб бихьизабураб жоги букӀана гьеб, жакъа гьабсагӀат дуца дие кьолеб суал: кин цолъизарилел магӀарулал? Кинабго ихтияр щибаб магӀарул жамагӀаталъухъ, щибаб росулъ букӀине кколеб бугӀана жамагӀаталъул пикруялда рекъон. ЦӀияб жо гьениб букӀинчӀо. Большевиказул заман щвезегӀан цебе гьедин букӀана магӀарул росабалъ иш. ХӀатта абизе бегьула, жиб-жиб росу букӀанин хасаб хӀукуматин абун. Амма гъоб заманаялъ жамагӀаталъул иш цебехун билълъинабизе цӀакъ захӀмалъана, щайгурелъул нилъер тӀадчагӀазда, ай хӀакимзабазда бичӀчӀана, ихтиярал киналго жамагӀатазухъе руссанани, гьел росабазда, жамагӀатазда тӀад ханлъи гьабизе жидее рес кколареблъи. Гьединлъидал гьез гӀезегӀан жигар бахъана гьеб биххизабизе. Биххизенияли биххичӀо, амма исполкомилла, добилла гьабилла абун гьез батӀи-батӀиял жал гӀуцӀана. Кинавго данде чӀун вукӀаращинав чиги, тӀоцере рукӀарал гӀолохъабиги нахъе рачахъун, жал ругила жамагӀаталъул чагӀин абун гъоз ана кодоса босун. Кибе гьеб бачӀараб? ХӀакъикъаталда бачӀана магӀарулал тӀадеги рикь-рикьизариялде, тӀадеги рихха-хочизариялде, тӀадеги мискинлъиялде, тӀадеги цоцалъ тунка-хӀуси ккечӀониги рокьукълъи бижиялде. Гьедин унеб буго гьаб жакъаги. Гьай-гьай, дир гьединал ишазда ракӀ рекъоларо. Дун цо рекъезавизе цинги кӀолев чи гурила, цо гӀамал-мекъал гьадинав чи вугинги абула гӀадамаз, гӀадамаз гуро, цо-цояз гьоркьо-гьоркьоса. Цо ургъун рихьилин гьадинаб жоялъе. Аслияб къеркьей магӀарулазул. Гьай-гьай, магӀарулазул гуреги, лъарагӀазулги, даргиязулги. ГьабсагӀат буго жиде-жидерго чи депутатлъиялде ворчӀизавиялъе, жиде-жидерго чи цо тӀадегӀанаб хъулухъазде ккезавиялде буго бугеб-гьечӀеб. Хьулев гьадинаб жо. Щугоги вукӀунев, 10-ги вукӀунев, хӀатта 20-ялдеги рахъунел руго кандидатал. Цо-цо кандидатасда цадахъ буго тӀубараб халкъ, гӀагарлъи буго, гӀагарлъиялъулги гӀагарлъи буго, гьудул-гьалмагъзаби руго, гъов цо кандидатасда гъоркь бижулев тӀубараб гьадинаб пирамида халкъалъул. Гьай-гьай, гъов цоясда гъоркьги буго, цо гъоясда гъоркьги буго, цоясда гъоркьги буго. ХӀакъикъаталда тӀубараб халкъал рикь-рикьулел руго цо-цо чиясда цадахъ. КигӀан берцинго бачаниги, кигӀан сотун камуси ккечӀого рорчӀаниги, гьаб цо пирамида халкъалъул тӀубараб рокьукълъи бижулеб буго гъов цоязде, гъозул цогиязде. Гьеле гьедин гьал рищаби кинал ретаниги, президент вищулев ватаниги, администратор вищулев ватаниги, депутат вищулев ватаниги, жакъа рищиял лъугьун руго халкъ цоцадаса кьватӀизабулеб, халкъалъул цоцазехун рокьукълъи бижизабулеб бакӀал. Гьадин жиги-жиги унеб бугонани, дида абизе кӀоларо гьелъ сахаб бакӀалдин Дагъистанги магӀарулалги рачинила. Масала, цо депутат вищана, кандидат вуго, вищана, администраторлъун вугониги, гьаб Верховный Советалде вугониги, Думаялде вугониги вищана. Щибха халкъалъе щолеб бугеб гьев вищиялдалъун? Цо чи лъикӀ лаззаталда квана-гьекъолев вуха. ТӀокӀаб жо гьечӀо. Бокьани гьикъе, магӀарул тӀубараб халкъалда гьикъе, щиб щвараб дуе, инеги ун дуца гьаракь кьунилан дуе цохӀо чиясе босиларо халкъалъе щиб пайда кьураб, щив вугониги, кив вугониги вищун. Гьеб гуребги, кандидатаз цӀакъ тӀаде босун, рицунел руго тӀубазабизе ресго гьечӀеб чӀахӀи-чӀахӀиял гьерсал. Депутатлъун ворчӀизегӀан бицарабщинаб жо кӀочон щай гъосда толеб? Щай гъосда вахъине кӀолев халкъалда цеве? Дида гьеб жоги бичӀчӀуларо. Жиде-жидерго чи хъулухъазде ялъуни депутатлъиялде рорчӀизави гуро аслияб мурад. Аслияб мурад буго жакъа большевиказул заманаялъ бижизабураб бюрократазул кӀудияб, хӀехьезе вукӀулареб бакӀаб, халкъалъул горбода тӀалъураб гьал аппаратал, гьал чиновниказул армия, гьеб чиновниказул аскар къваригӀун буго халкъалъул горбодаса гӀодобе рещтӀинабизе. Дов Ленинилго буго рагӀаби. Миллионы и миллионы администрации. Щай? Гъосие гъоб къваригӀун бараб. Щайгурелъул хинаб рокъов вукӀуна администратор кидаго. Ва къватӀиб хӀалтӀулеб букӀуна халкъ. Хинаб рокъого вугони гъос гъол гъура лъикӀ кӀвекӀизе жигар бахъула живго гьаниб жанив хутӀиялъе. Гьедин бижизабураб бюрократия буго Дагъистаналда, хасго кутакалда гучаб къайдаялъ. Жакъа халкъалъ жигар бахъизе ккола, 100 ватанани гьев администраторалги гьел чиновникалги, гьезул лъабго чи гӀели гьудулцавин абиз ккела гъозда. Лъабго чи гӀели. Техасул 10 чагӀи те. Щиб гьелъ кьолеб? Цоин авни гьезие халкъалдасан бахъун унебщинаб харж уна мискинзабазеги, пенсионеразеги, рекъазеги. ХӀакъикъаталда гьеб къваригӀарал чагӀазе. КӀиабизеги лъугӀизабула гьаб рокьукълъи, цоцазехун бижизабулеб рокьукълъи. Нилъеда гьабилеб гьаб жакъа къоялъ бихьулеб гурели Хасавюрталда кколеб жо. Гурила, жидер чи вукӀине кколинавун лъарагӀал, гурила, жидер чи вукӀине кколинавун дол авухалъул чачанал, гурила, жидер чи вукӀине кколинавун магӀарулал. МагӀарулав хӀакъикъаталда бергьун вугониги, гьесда данде буго кӀудияб кутакаб къеркьей. Гьеле гьелде рачулел руго гьел рищабаз. МагӀарулал цолъизаризейин абураб суалго борхи жакъа. Кин? ТӀад ругел чагӀаз гьагъаб къагӀидалъ ургъун цоцаде халкъ хьусулеб бугонани. ЦохӀого жо буго. Халкъалда жиндаго бичӀчӀизе ккола, жиб цо соналъ гуро, кӀиго соналъ гуро, 10 соналъ гуро, анцӀ-анцӀ соназ махсараде кколеб букӀин. Гуккулев вукӀин. Гьеб жо бичӀчӀизе ккола халкъалда. Халкъалда гьеб жо бичӀчӀизе кканани, халкъалде щвезе ккола лъикӀаб лъай. Гьай-гьай, руго Дагъистаналда гӀемерал институталги, техникумалги, бокьа-бокьараб цӀалулел бакӀал руго кигӀан бокьаниги. Каранчантини лъун, дипломалгун бухула керен жиндир высшее образование бугилаха. Дирги буго высшее образование. Дирги лъугӀана доба рикӀкӀада, цӀакъго къанагӀат чагӀазе гурони щолареб институт цӀализе. Дунги вукӀан тӀоцебе заманалъ, валлагь, высшее образование вугин чи вугин хадуйилан. Заман арагӀан дида бичӀчӀана хӀакъикъияб лъаялдаса дун тӀуван махӀрум гьавун вукӀин. Дида цо дагьаб-макъабниги жо жакъа лъалеб батани, гьеб буго гьеб институт лъугӀун хадув гӀодоги чӀун, дунго дида вучӀун, дицаго лъазабураб жо. Ва бабай дидаса бахчун букӀун бугебщинаб лъай. ТӀокӀаб жо гьечӀонани, тӀокӀаб жо гьелъул бицичӀониги, цохӀого исламалъул гӀакълу босе. Бусурбанчи абула дица дидаго, хӀакъикъаталда дида исламалъул лъалеб жо буго цӀакъ дагь. Лъалищха росабазулъ, лъалищха гьел высшее образование бугел чагӀазда исламалъул кьучӀ? Лъаларо. Гьебги лъачӀого высшее образование бугин абун керен бухизе ихтияр лъил бугеб? ГьечӀо. Лъай цӀикӀкӀарагӀан, исламалъул лъай цӀикӀкӀарагӀан, тарихалъул, нилъерго халкъалъул тарихалъул лъай цӀикӀкӀарагӀан, гьеб мехалъ бижула гӀадамасул рекӀелъги гӀадалъги эркенлъиялде хьул. ХӀайваналъе хӀажат бугеб гуро эркенлъи. Лъай гьечӀищ? КӀи-хӀатӀида вилълъунев вукӀанищ гӀаданги вуго хӀайван. Дица абулеб буго, базаразда бананал ричун тӀубаларин иш гӀолохъабазул жакъа. Ялъуни гъоб воздушка абулел гӀарцалги, гӀарацалги гьел кидаго букӀунеб жо гуро. Лъай, гьеле аслияб жо жакъа халкъалъе къваригӀун бугеб. Хасго гӀун бачӀунеб гӀелалъ. Дица абила, магӀарул халкъги. Дагъистана ругел цогиял халкъалги, Кавказалъулго халкъалги жакъа цӀакъ гӀедегӀун, цӀакъ хехго рачӀунел руго нухлул кӀи рикьуде. Гьале гьадин кӀи башад бикьун унеб, цояб гьанихъун унеб, цояб гьанихъун унеб, нухде щун рачӀунел руго. Гьел щванин гьаб жакъаго щун ругин гицин абизе бегьула. Цояб нух щиб кколеб? Цояб нух ккола бачӀинеб заманалъул, букӀинеселъул, миллаталъул тӀалабги гьабичӀого, кӀварги гьабичӀого, унел-унел ругони нилъ ккезе руго гьаб цояб нухалде, гьелъ нилъ рачизе руго кида къадги цо лъил ругониги хӀатӀикь. Нилъер тарихги лъазабунани, адабиятги цӀунанани, маданиятги цӀунанани, нилъ магӀарулал хутӀизе руго нилъер къисматалъул щулиял хважаинзабилъун. Гьеле нилъ жакъа щун бугеб бакӀ. Гьединлъидал жив-жив чияс жакъа цохӀого цо гӀарац балагьун гуриги, гьелъул хӀакъалъулъе пикри гьабизе цӀакъ заман щун. ГӀадало. Мун доб заманалда тӀоцебе нилъер магӀарул халкъалъе «ЖамагӀат» газетаги биччарав, гӀезегӀан гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугев, нилъер гӀадамаца рикӀкӀунев чи вукӀана. Гьаб заманалдаги мун гьевлъун вуго нилъер магӀарул халкъалъе. Гьаб заманалда дуца гьабулеб жо щиб? Дир аслияб иш ккола хъвадарухъанлъи. Амма тӀубан гьаб гӀалагъужаб заманалъ гӀодоги чӀун, сулалда нахъа балаги гӀодоги чӀун, хъвадаризе гьедигӀан ракӀги билълъунаро. ВукӀунаха дувехун векерулев, гьанихун векерулев, цӀечӀеб бакӀ цӀезавулев. Лъицаниги абичӀо хутӀараб рагӀи абулев. Амма кигӀан дуца абуниги, къадруги къоги бугев чин абуниги, кигӀан къадру бугезухъги, кигӀан лъай бугезухъги, цоцахъ гӀадамал гӀенеккулел гьечӀо. Гьеб буго цо кинабалиго унтилъун лъугьун. ХӀатта мажгитаздацин вихьуларо дов имамас бицунеб жоялъухъ букӀин кколеб къагӀидаялъ гӀенеккулев чи. Жив-жив лъугьун вуго высшее образование бугел. Киналго лъугьун вуго высшее образование бугелин абулел чагӀи. Дица даб цебе хъван бахъана гьаб тӀехь, гьитӀинабго тӀехь. Гьаб буго дида бихьулеб къайдалъ Дагъистаналъул тарих, 1000 соналъул Дагъистаналъул тарих. Гьанир жанир руго гӀемерал цӀарал, 100-гӀанасеб цӀар буго, цӀакъ гӀемерал чагӀазда рагӀичӀел, бергьун чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзабазул. Масала, Маккаялда 20-гӀанасев чи вукӀана магӀарулазул. Бищунго чӀахӀиял гӀалимзаби хӀисабалда дуре ахӀун дура чӀарал. Гьезда гьоркьосан кӀигониги чи вуго дирго росулъа. 7 соналъ махӀдечӀого бусурбабазул дуниялалъе имамлъи гьабурав. Имамлъи Макка шариплъи гьабуна Ибрагьим-хӀажин абулев чияс. Гьев ккола нилъер тӀоцевесев имам Гъази-МухӀаммадил кӀудияв инсул эмен. Цоги вукӀана нижерго росулъа ДархӀайин абулев чи, гьенивго Маккаялда вукӀарав цӀакъго бергьарав гӀалимзаби. Дир гьаб тӀехь хъваялъул магӀнаги букӀана, масъала букӀана, гӀемерал цогиял масъалабазда гьоркьосан цояб гьал чагӀазул цӀарал рагӀизаризе, щайгурелъул гъол нилъеда кӀочинаро. Гьаб тӀехьги биччана нилъерго ГӀалиев Шамил академикасул квербакъиялдалъун. Гьадинаб тӀехьалъе гьавила дица цоги тӀехь бихьила, гьаб буго Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирил, Шамилил секретарасул, Дагъистаналъул хвалчабазул паркъи, дица даб къокъ-къокъа букӀана гьаб цӀар, Дагъистаналъул хвалчабазул паркъи цо-цо рагъазулъин абун. Гьаб тӀехь дица буссинабуна магӀарул мацӀалде, биччана гьаб къватӀибе. Гьаб тӀехьги гӀемерасухъе жеги щвечӀо. Гьаб кӀиго жо буго дица гьаб ахирзаманалда гьабураб. Гьаб сагӀаталда дир пикру буго гьаб нугӀин абураб тӀехьалъул кӀиабилеб бутӀаялдеги тӀаде лъугьине. Гьелъие гӀоло вуго дун Кавказалда хьвадулевги, дун щвезе бакӀ хутӀичӀо, дун щвечӀел, дун гьоркьов гӀахьаллъичӀел данделъаби хутӀичӀо Кавказалдаго. ГӀезегӀан жо бихьана, гӀезегӀан жо лъана. Ну, гьелъие цо дагьаб заман къваригӀинаха гьелъул цо пикру-хӀисаб-суал гьабизе. Аллагьас хъван батанани, дун гьалъул кӀиабилеб бутӀаялдеги тӀаде лъезе вуго. МагӀарул халкъалде кинаб хитӀаб гьабилеб дуца? Ахиралда. МагӀарул халкъалде хитӀаб дица гьабила добго. ГьабсагӀат дица абурал рагӀаби дица такрар гьайила. Нилъее къваригӀун буго гъваридаб исламияб лъай. Гьеб лъай тӀалаб гьабилде лъугьайна. Гьелъ рачула нилъ киса-кирего ритӀараб бацӀцӀадаб бакӀалде. МагӀишаталъул рахъалъги, цогияб рахъалъги, кинаб рахъалъ нилъер мугъ чӀвазе, нилъер квер чӀвазе, хӀуби нилъер гьеб буго. Гьелдехун буссинабизе ккела кинабго кӀвар. Хириял магӀарул. Баркала.